Naimbag ay labita ko kasin, naduwanay ay ag-i, sinan kaigurutan, sinan Cordillera, yasin na iwarwarasan takos ng lubong ay iigurot. At naitaw kasin, naduwanay ay man adal sinan kalkarin apo Diyos, sinan kankara ay program tako, ay inta ko mandangas ng kalkalin apo Diyos. Kat di adalan takos na live stream kat may panggap si Panakaisalakan. Nga danay Kusto ay Panakaisalakan. Sa dili adalan takos ng kankara ay programa tako. At sinapalabas, insurok kanday tako. Di intoy iyat di may salakan. At naay di series na, edwane ay labi. At naibanggit ko, din tulo ay saludsod. Dading kaipoy pugaw, sinanlubong, baka natanggay dit ako ay Igorot. Ngayon, at ado din saludsod, di kakailyan. Ay kananda, baka aya, numan amag ka sigad, yan may salakan ka. Din may kadwa ay saludsud da wadamat di relihiyon. Tako amin. Nung ada na relihiyon mo, at siya'y pakaisalakanam. Wada abo, din may katlo ay ibagbagang di kaipoy pugaw. Ay nung ada na'y pamating, siya'y pakaisalakanam. At din tulo ay doy at sinong batak hindi tako sinapalabas. Bakan siya'y iyat di may salakan di. Adi ka may salakan, sinbukod mo ay amag, ay kanam ay sigad. Bakit siya kay salakanan? Bakit matabon kay salakanan, diway relihiyon mo? Bakit matabon kay salakanan, din karam ay basta nga danay pinadim, at nasungbatak di sinapalabas. Kanan gamin di kalin apo Diyos, amin ay pugawot ng basol at adawida en apo Diyos. Adawida sin Panakaisalakan apo Diyos, adawida sin glorin apo Diyos wano sin dayag, kinaranyag, wano sa dilay doon ay kalian, sin kina apo Diyos, apo Diyos. Adin makaabot, din sigad ay amag tako. Adin makaabot, din karam ay naimimbro ka si say relihiyon. Adin matabon makaabot, din kanam ay nga danay pinatim. So ngayon explain ko na kayo di, ay di gusto ay panakaisalakan din panakairelasyon ng Kristo. Din panangawat ng Kristo babaan si pamati. So nga, di pamati ay makaisalakan din pinatim si Jesus at inawat mo sin pusom at may anak ka si Espiriton Diyos babanin si siya. Kaya ituloy ito kung arod ay basaan waday mabasa takusnan Isaiah chapter 64 verse 5 ingganas verse 6. Kanana na, malaydan ka ay mangawat, sin maragsakan ay mga magsikusto, yamangunod, sin laydam. Ngam, binmungot ka, gapu sin basol mi, tan manipod ed bayag, intultuloy mi kayman ay nanbasol. Intoy iyat mi ngarod ay maisalakan. Isu nga buwani, dilaydak ay ito, anday tako, intoy iyat ko, wano nga danay amagak ta maisalakan na. Sana'y saludsod din takong sumbatan, ngay amagan di pugaw ngarod, tasay maisalakan. Sinsinawada di ay saludsod. Kananas di ay intoy iyat mi ngarod ay maisalakan. So, sinaay nga danay amagan di pugaw, tasay maisalakan. Tan kananas in verse 6, kin madudugis kami amin. At amin ay kinasigad mi. Sadi din kanan di pugaw ay sigad da. Mayat di amag da. Nga danay kalin apo Diyos idi, din kinasigad mi yan mayarig si kadudugis ay trapo.
gapusin basbasol mi. Kamang kamin nango ay tubon di kaiw, ay itayaw di dagam. So mainat akos na, ay uray bay way sigad ay inamag mo. Din basol ay day, ay nandubaay sin unag tako, sin biyag tako ay day, ay natawid en adan, ay sa din makunkuna, ay managbasol ay kasasaan wano espirito. Ay sadi din natawid di pugaw en adan sinan basulan adan. At din basol ay doy magay makakaan sidi sin uneg mo. Magay makaugas sidi sin uneg mo ay relihiyon. Adimat amu maugasan di sin kanam ay sigad ay inamag mo. Adimat abu maugasan di no kanam ay kumpormi din pinatim yan say kaisalakanam tan say kan kanan di udom. Wada di talaga ay makaugas si basol. Ay si ay anggay di makakaan. Si di ay basol ay wada sin uneg di ipugaw. Tandin basol ay wasin uneg tako, siya nangisian hindi tako ang Apo Diyos. At uray man amag takos mayat, kadudugis sin imatang Apo Diyos, din kananta ko ay sigid ay namag tako, tandin basol ay wada sinbiyag tako adinakaan. Iso nga intoy iyak mingarod ay maisalakan. Wada dada ay saludsod. Nga intoy amagon tako ngarod, ta maisalakan tako. Kaman na disurusuron di kalin Apo Diyos si iyak di mangawat si Panakaisalakan. Wano intoy iyak di pugaw, amagan di pugaw, tama isalakan. Ilan tako sin libron di aramid ay nay, sin inamamag, wano Acts, chapter 2, verse 37. No ilang takos na, mailat ako di sungbat na din apostol, sinangasabada, si Apostol Pedro, at di nangasaba siya, natamaan, din puson di ipugaw. Basaan tako sin 37. Sin nangaan din kaipuipugaw sin kanan Pedro, peteg di babawi da, ya kananda en Pedro, ya din odom ay apostol. Sinadngeda din kasaban Pedro, ay si Jesus ay nay, ay kananas di, ay pinsayo, siya'y pinaungar en Diyos, ay siya'y makaisalakan. At natamaan din puso das di, tan si Jesus baw indadadanas da, ay pinapsada, wano pinsada sin cross, yan sa di at baw di mangisalakan. So natudok din puso das di, na konsensyadas di, at nan babawi da, yang kananda en Pedro ya din apostol, gagait, sino nga rod di amagan mi, o mailayo di, ngadan na nga rod di amagan mi kananda. At sinmongbat si Pedro sin verse 38 kanana ay nangwani, da kayo amin, ibabawi yu din basbasol yu, yaman pabunyag kayo ay mangipakaamo ay apuyo si Hesus Kristo. Tasay mapakawan din basulyo, et pagyon awaten din Espiritu Santo ay sagot Diyos enda kayo. Kananas di. So, di saludsod ngay amagan mi, ngarod, wanungan ngay amagan mi, tamay salakan kami. Mununa, ay bagan Pedro, man babawi kayo si basbasolyo. Di umuno na ay amagan di pugaw, iso din panagbabawi, tan amin tako ngarod, tinurong tako din laylay din tako, sinbiyag tako. Gapusin basol ay nan iyan, sin puso tako, et inamag tako di laylay din tako ay amagan, sinbiyag tako. Nung adan laylay din tako ay turungon, siya laylay din tako, ay ibiyag. Ket gapusti kanan Apostol Pedro
manbabawi kayo, tandilay dunay, kalian di manbabawi. Gaamon, dadin na inlubungan ay biyag mo. Gaamon dadin basol ay doy ay ibibiyag. Ket laydumon ay mga barwanan si biyag, tandi pa nagbabawi, sa din panag-desisyon ay man baliw dinumnum mo, man baliw di direksyon di biyag mo. Sa din nilay doon na kalandi pa nagbabawi. Iso nga, inbagan Pedro di, sinsaludsudon da ngay amagan mi. Di amagan nyo, man babawi kayo. At mabunyagan kayo sinagan ni Hesus Kristo, at awatin nyo di Espiritu Santo. So sada di maila, ay rugi, di iyat, di mang-awat si Panakaisalakan. Nan panagbabawi ngamin anay, ay panang amin mo ay sikakat managbasol ka ipugaw, ay adi ka may kariyan Apo Diyos, sin sariling, at kasapulang may maugasan sila basbasol, at sumango kan Apo Diyos, wano umay ka ng Apo Diyos, wano awatem si Apo Diyos sin pusong babaan si Espiritu Santo, sa di iyat di may salakan. Tan adi mabalin ay may salakan di pugaw, ay adi maugasan di basol na, babaan Kristo. Adi mat mabalin na may salakan di pugaw, no adi na awaten di Espiritu Santo, ay man iyan ang sisiya. So, mailat ako di din amagan di pugaw, ay kailangan day man babawi. Tamaawat na Espiritu. Di pa nagbabawi gamin sa panangiluka. Sin unag mo, sin pusom, tasawayat ang Kristo ay senggap. Ay laydamon sisiya, ay manturay ang sika. At laydamon ay tumalikod, sin naindubungan ay day. Tan, uray mo laydam, ay manamag si maya. No adikan, patian si Kristo ay awaten sin pusom, umalin Espiritu, ang sika, adi ka latakaya, di man balbaliw. Malaksig no sumrek si Kristo sin pusom, at sumrek ang sikadin Espiritu ng Kristo, asikan, kaya di man balbaliw. Isu nga, sinaay di iyat, di mang-awat si Panakaisalakan. Manbabawi ka, patiom si Kristo, awatem sin pusom, at din Espiritu na umalin sika. Naay di na ikari sinamin ay pugaw sinan lubong ay ayagan Apo Diyos. Verse 39. Tansay karin Diyos, enda kayo, ya sin puliyo, ya enda ida, sin adawi ay kaili-ili. Ulay sino ay ipugaw, ay ayagan Diyos, ay aputa ko. Iso nga mailat ako say, uray sino ay pugaw, sinayat anggay, di iyat di may salakan. Isu nga din sa lutsod, intoy iyat ko, tasay may salaka na. Manbabawi ka si basol mo, patiam si Hesus Kristo at awatam sin puso, at din Espiritu Santo, senggap ang sika. Sadi di iyat, di pugaw, ay may salakan. Ket intuno, naawat mo di, ay karin Apo Diyos, babanan Kristo, tulungan na kan Apo Diyos, ay manbiyag sinadyusan, ingana sinpatinggan di biyagmos nan rabaw di daga. Sadi di Kusto ay Panakaisalakan. May kadwa ilang dako matlang ket sinan chapter 16 verse 13-31. Sinan inamamag matlang ay nay. Sin Acts verse 30-31. Ta ilang tako, kanana abus na. Pagnan pabalayan da ida, sinbalayan yan kanana. Apo, sino'y masapol ay amagot tamaisalakan na. Sinayabo din, guardia, ay nang ila sin panakabalin, Apo Diyos, sinay baludan na Silas and Paul. Sin panbaludan, yan sisiya din warden siri. At naila na din milagron Apo Diyos ay inyat di Holy Spirit ay nang pugsa. Sinda din kawar da din balot.
Et namati ay way Apo Diyos at insaan na daida. Sinlabi ay doy. Tasa inna pakanan ngay naugasan din sugsugat na. At sini, way saludsud na. Tanlay doon na di abay may salakan. At kanana, Apo, kanana enda Apostol Paul. Nga masapol ay amagot, tama isalakan na. Kanan kasin abon enda Apostol Paul, mamati ka en Apo Isos, at maisalakan ka. Pati amin da kayo ay bumay kananda. So no ituloy takosti. Pagdan ituloy ay mangikasaba, sinkalin di Apo, enda idam in ay bumay. So mailat takosti. Disungbat da Apostol Paul, mamati ka ang Apo Jesus. Tamay salakan ka. Sadi di gusto ay pamati. Baka ninuuway nga ipatpatian. Baka ninuuway na isurusuro di ipatpatiin. Di patiin na talaga. Si Jesus ay isay anak Diyos ay bugbugtong. Ay indawat tas nan babaan di langit. Tas ay babalinta ko ay may salakan. Babaan sin dadana. Babaan sin nagan na. Babaan sin espiritu na iawatan tako. Ngamuray ka na ako ay mamatit akong Kristo no. Adita ko amoy pinatpatit ako. Adita ko inawat si siya sin pusot ako. Ket adi sinanggap din espiritu na andat ako. Adita ko may salakan. Tanuray si Satanas. Mamati ay waday Kristo. Mamati ay si Jesus na ilansa sin cross. Ngam, adinan mabalin ay ibiyag. Tan adinan ma-accept sin unag na di. Isu nga siya mamagana sin kaipoy pugaw sinanlubong. Ay adado di mamati ay anak Diyos si Jesus. Uray si Satanas, pati namot abudi. Ngam apay adi may salakan si Satanas. Sadi di panang alilaw Satanas, sin kaipoy pugaw sinanlubong. At di amuda, no namati dahil si Jesus, anak Diyos, ustuti. At amagan na dilaylay dundan. Bakan sadi di pamati. Di pamati titatiwa, no pinatim si Jesus, ay siyang anak Diyos, ay natisin cross. Yan ang bayad si basol mo. Makonsensya ka kuma. Mas konsensya ka siya isik ay gapunay na tiyan ang Kristo. Et manlayad ka kumay mang awat ang sisiyata maugasan din basol mo. Tan siya'y gapunay na tiyan na sin cross. Tasay maugasan tako, no acceptan tako, yapatiin tako. Kat di ebidensya ay talaga ay usto din pamatim din Espiritu Santo senggap ang sika. At nusanggap din Espiritu Santo, umali din pa nakabalin na ay mangbaliw si biyag mo. Umali din pa nakabalin na ang sika tay duanda ka sin may papan ng Kristo. At di maadal musti, di mapadas mo, sin unag mo, sadi din panakayanak mo ay na espirituan. Ya sadi din ibagbagan di kanin Apo Diyos ay manbalin kay barwa parswa. Gapusin Espiritong Kristo ay sanggap ng sika. Sadi di usto ay panakaisalakan. Isu nga intuloy da yung kasabading kalin Apo Diyos. Baka nat angay mamati ka ang Kristo testuni. No di kiti adalam da din may papanong Hesus Kristo sinbiyag mo. At sidoy ditit uway panakaisalakan. Nga da namay, mailat ako ay kanayon da ibagadin manbabawi. Manbabawi, kanakalanasi. Apay nga din pa nagbabawi, di pa nakaisalakan. Acts chapter 3, verse 19 and 20. Sinamat lang, inamamag ay nay. Sinaaba, ket kananmat lang, dadin apostol. Verse 19, kanana, ibabawi yung aron. Dinbasbasol yu. Sanguan niyo si Diyos. Yan. Tumalikod ka sin na inubungan ay biyag, tas sumango ka ang Apo Diyos. Sadi di pa nagbabawi. Taasina linglingan din basbasolyo. Mailat ako di asilinglingan Apo Diyos. Di basol di pugaw, numan babawi at sumango daan si siya. Tan musay iyat yudi, waday ipadatang Diyos ay timpon di pantalnaan ya pumigsaan dinumnam. Yan kasi naaban ibaas Jesus ay din Mesyas
ay dinutukan na at idi ay mangituray enday tako. So mainat ako sti, ay din man babawi kat umali di refreshing pantalnaan wano bang ang sinbiyag tako. At ibaanas Kristo enda tako. So nga din man babawi, umalis Kristo enday da. Isu nga siya iyat di may salakan, siya nga ron din na iyat ang Apostol Pablo. Siya'y iniyat na dinamati sin aramid ay nay. At siya'y inyat ko abo, tan usaak nga ron ay religyoso. Sa Kristan di padi, saan di man misa, numagas padi. Ngam sinsi di ay chimpo, mamate ay way Diyos. Mamate ay way Kristo. Mamate ay way Espiritu. Ngam adak inawat. Adak nan babawi. At gapus di ay pamatik di kanak siya'y pakaisalakanak ay kankanan metlang din at ado ay pugaw. Ngam, waday chimpo. Gapusin layad apo Diyos sin asina. Nilawagan ay numnum ko. Tinignay na di pusok, babaan si Espiritu ay man babawi. Taawatag si Kristo. At siya'y ko di sinbaay mi, inboyak sin kwarto, at kanak apo Diyos man babawi at si basbasol ko. Isaak ay managbasol. Kamanak at alkitran ay natuling. Ay adak kaya ay linisan di biyag ko. Mamatyak ay sin natayan at anggay Kristo sin cross siya din dadana. Di makaugas ang sakin. Aksepa na kay Kristo sin puso. Umali kan sakin, linisam sakin si basbasol ko. Sanggap kan sakin. Di kan kanak si dikat, sindamo ay kararag ko, magay narik na. Ay nan naiduma, ay nan baliwa. Inulit ko si may kadwa, magapay lang. Ingana si may katlo, inulit ko kasin. Kat si di na naikonsentrate ko, si di ay talagay nariknak, di pa nagbabawi. Isdiak ay nanuga, ang inmuga-uga si di. At si di ay nariknak ay din presensyan apo Diyos. Sinuraw na sa kan. Nariknak din panang arakot apo Diyos ang sa kan. Sina espirituan, nariknak di presensya na ay kamanak na buhusan. Si isa ay barilis, ay danom, ay nalamiis. At manipod si di, nariknak ay sinanggap si Apo Diyos, babaan ng Kristo sin puso. Manipod si di, nanbaliw di puso, nanbaliwan di desire di biyag ko. Isi ka naawatan di pa nakairelasyon ko ang Apo Diyos, babaan ng Kristo. Isi nariknak ay nanag-alag-anana. Nariknak ay naugasan ak sin basbasol ko. Sa di ba di experience, di born again ay kananda. Sa di ba di experience, din may relasyon tan Kristo ay may anak tas Espiritu. At manipod sili, intuloy ko ay nanadadal, inganas ayagan, inayagan na ba sa kanay mga saba. Ket in kasaba si Jesus, inganad wani. Isungad at ako kuma dito kanan, tan saan sinsidi ka nakaboy na 50. Adak man puspus si pugaw. Ngam adak na ilay managbasol at adugayam di basol ko. Way natawit ako pa'y managbasol ay Espiritu. And adan ay naisisiyan na napo Diyos. Adak na awatan na di. Ngam sa di ba, di biyag ko sin may isak ay religyoso. At mumatuyak sini, adak ba pa lang na isalakan. Tansin, panagbabawi kay panang awat kong Kristo, istik ay narikna dito't iway panakaisalakan, panakaugas di baso. Siya'y gapuna day kakabsat, ay uray lay denyo di man baliw. Adiyo kaya, no adi kayo may anak, si Espiritu Santo. Uway tikanan nyo, sigad kayo, uno sigad tako, kaputaway relihiyon tako, makimismisa at matabo. Inggan saan? Kanayon ak si Domingutan saan man pa'y di sa Kristan. Ngayon madak inawat si Kristo. Isunga na di bagbagami, gapos layad minda kayo, bakan relihiyon na di bagbagami, tintataway relasyon takon Kristo, tamaawat ako di Panakaisalakan. Siya abo matlang di kanan Apostol Paul, isa abo si siya ay religyoso sindamo.
Parisiyo ay mangidadanas, sinda din nangawat kan Kristo ay kakaduan Pedro. Ngam sininawat na abos Kristo, si Kristo din kasabana bakunan din relihiyon na. At nanbaliw di biyak na. Tan inawat na si Kristo sin puso na, din Espiritu Santo, at naniyanan si siya. Iso nga siya yung kasabana at kanana, inibon ko ay kaman rugit, kaman tai, da din amok bawsin idi, tamagun udak si Kristo kanana. Iso nga ang datakudwani gagayam. Yakap sa ibilbili ng Apo Diyos in Acts chapter 17, verse 13-31. Bilbilin na ng Apo Diyos, jaminay pugaw silang lubong, ay man babawidan si basbasol da, tan intudingan Apo Diyos, di pangukumanas ng lubong, babaan ng Hesus Kristo ay inbaana. Babaan ng Hesus Kristo ay pinagturay na. So nga oray in 2 Peter chapter 3 verse 9, si Apo Diyos, bakang nabuntog ay mantungpal sin promise na, ay umalian di panungpalan, umalian di ialin Kristos na nabaw di nagay manturay kasi, tungpalan ay tungpalan Apo Diyos di. Kanayo kay bagbagan, matungtungpal na din na ipadtupadtutan, magay sablay, ay padtos ng Biblia. Isukawada din umalian na, ay pangana sinamatin si siyay, sa din rapture ay kananda, after dipigay tawen, si kabitan ay panawen, asi bumabas na, ta uminan pukawen, uminan patayen, na din kinmampi, en satanas, en antichrist, sinarabaw di daga. At iwalang na din bangkay das ng intiros ng lubong. Ta uminay-salakan din Israel, ay sadi, di talagay napili abo, ay puli, ay isa. Yung madwani, data ko ay hintil, din panakaisalakan pa lang, para si amin, iso nga pati data ko ay Igorot, sadsadan Apo Diyos, ay dengan tako lang ay mensahe, taayatan tako sa Kristo, at pasgapan tako sin puso to, kaman buhay mo kuma, ayatan si Kristo, at pasgapam, ay kaman din inyat ng sakiyos, at kanan Jesus, at ni man ayagaw, in mali di panakaisalakan, sinayi pugaw, kananan sakiyos. Siya kumaboy at takuli. Ay si Jesus, di patiin tako, yaksipan tako, padayhawan tako, sinbiyag tako, tasay may anak tako, si Espiritu Santo. At sadi di may kasabak anda kayo, siya itutuwa di panakaisalakan. At si Kristo at anggay, dis usain dawat amay pakaisalakanan. At sadi ko man, ay isa, sungarog na bugbugtong, tasay siya anggay di mapati, sinanabaw di daga, ay pakaisalakanan. At sana nga ron, di bagat anda kayo, laylay din, Apo Diyos ay takabay puli. Iigurot ako, ng laylay din, Kristo ay tako, tan gapumat lang abon day tako, tan natay nga ron si siya, kapu si amin ay pulpuli. Tasay di mamating si siya, isalakan na. Ay sung na itapita ko sa Igorot, isung adwani, ayatan tako kuma si Kristo, sinbiyag tako, sin pamilya tako, at pasgapan tako din Espiritu Santo, ay maniyan andit ako, ay mangbaliw andit ako. Sinai di mensahik, anda kayo, ulwanay kakailyan, sinan kaigurutan, at no sino man di kapsat sina, ay laydo na di may salakan. Sino man di man kakabsat sa dinuman di katanyo ulwani, mabalin yun di man babawi, ay pasrakan Diyos Kristo, aminan nyo managbasol kayo, at adiyon mabayadan di basol yo, tandim bayad di basol, si Kristo, din natayangaya, din dadana, ay naibuyat at kalbaryo. Isungasadet anggay, di na ibayad parang sika. At mo aksiktaran di pasgapon, din Espiritu na disenggapon sika. Mabalin nga adwani at adu, di problema, mabalin nga adwani at adu din sang sangon, ay ading awatan. Ngam si Kristo, sadir anggay, di makaidawa, stitet iway ragsak niya solusyon di biyag. Mabalin nga nawasak di pamilya, mabalin nga nawanan ka sa ubla, mabalin nga nabangkrap ka,
Ngam si Kristo ditat uway biyag ay kinabakna. Si siya ditat uway mayat ay karelasyon. Tapnoy kasta, din biyag ang Apo Diyos, siya di umalin si ka. Tan siya ditat uway biyag. Mabalin mo't aboy ka na may binmaknang ka. Mabalin ay kanam wadam inan sika. Diamin ay kanam ay kasapulam at nagulod mo. Ngam amok magayrag-ragsak mo. Kurang latasin biyag mo, adi ka tamapnak isa. Wadayan anapon di puso. Wadayan anapon di spiritom. Kat sasa di si Jesus, anggay ay makapnak sin biyag mo na sin puso. Isunga manwander ka, ay apay nga di ka latangkap na. Apay nga wadayan anapon, ay kaman adikan amuno sino di. Sade si Jesus ay bagbagat ang sikay kapsa. Isunga, umalit akong si siya, tansya di, titutuway panakaisalakan, biyag, yaragsak, sing inggana, ay maghay patinggana. Katidwani nga ron, awatin nyo dahi Kristo, babaan si panagbabawi, ta may salakan kayo. Surutan nyo sa kansinay kararag, ngam si Jesus di pangibagaan nyo. Hallelujah. Apo Jesus, mamati at ang sika. Sika ang gay din ng bayad si basol ko. Sika di anak ama ay Diyos, ay nataysin cross. Nan ayos di dadam at kalbaryo. Gapusin basbasol ko. Mamati at ay natay kangam ng ungar kasi may katlo ay agaw. At wada kasi makanawan ama adwani. At sikanto kasi din umalis ng labaw di daga. Apo Jesus, linisam sa kan, sinabi na basbaso ko. At sanggap kan sa kan, adwani, babaan si Espiritom, tamawada anak si biyag, ay magay patingganan. Salamat, Apo Jesus. Noin kararag yuda ay kararag ay puswan, ay bagayon apo tawa Isu Kristo, din Espiritu na, siya'y nanublaan da kayo. At no, adiyo pa'y, kurang di pa nang i-concentrate yo. Ituloy yo amin mang kararan. Inganas may papuso yo. Ta ma-experience yo. Din spiritual ay panakayanan. Ay tetetiwa ay mangbaliw si biyagyo. At saan ni mang kararag anda kayo para dwani. Hallelujah. Ang mga Diyos. Edwani. Ikumit kon sika na dinandeng edwani. Kaamin da. May salakan da. Maawatan da na awatan da sinbiyag da. Ket itapin anda ida dadin pamindisyon panakaagas sinagan Hesus Kristo tasay din biyagda at sumigad. Salamat ang mga Diyos. Ure aben dadin kanandan wadan da ida dinamin yung kurang di panakapnek da sin biyagda tasay mapnek da amay Diyos. Pakahawat mo da ida din usto ay panakaisalakan en Kristo Jesus. Kumit ko da idan sika sinagan Hesus Kristo ay apumi. Amen kat amen. Kat siya di nga ron kakabsat, inggan to kasi, sinumalay live stream tako, si Apo Diyos, di bendisyon, si Biagyo. Amen.